edit ngedapati ada pas wecan ide Sangyang Widi do cening ni marupa cuma angon cening ngadekin nanging delampa dengawan apa nih patut adekin cening tuh gitu dan kawi gunane cuma cening mare merasa teken cening lah cumuh sing kena pajak jangawan jag mekejang sosor cening mekejangin diman cening sing tunyan patut cening apa pantesan nyan cening patutang sajan nyan cening ngerasayang jene patut adekin cening jene patut diman cening tuh gitu sujatene paijan ide Sangyang Widi cening apa biasa juani apang bisa nyanban cening ngabo cumuhe totonan jene patut jene sing patut gitu nyan mau utaman cumuhe totonan pican de Sangyang Widi dengan cening gunan abibe dua kamang ngelantur dadi pitutur bapone cening pican ide Sangyang Widi ne marupa bibeh tuh patut angon ngeraos ane melah dengan sujatene cening damang wajab pati iya diastun bibihe totonan tuseng yang kena pajak cara raos jani cening risado kana cening mereraosat ngucap de pati kacuh de ngawangnya cening ane jua ucapan pengide bapone cening sing jo adelen rause ane patut tuh antes nyan cening ucapan antes cening rausang tuh cening